Malta. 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 Mikilvægt. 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 Eitur. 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 Jarða. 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 Móta. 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 Tví. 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 Náungi. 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 Vakna. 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 Stykki. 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 Klifra. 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 Mæta. Mæta. Mikilvægt. Mikilvægt. Eitur. Eitur. Jarða. Jarða. Móta. Móta. Tví. Tví. Náungi. Náungi. Vakna. Vakna. Stykki. Stykki. Klifra. Klifra. Byrði. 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 Smiður. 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 Sápu. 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 Fræ. Fræ. Fræ.
Frey. Jarðvegur. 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 Samskipti. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Fara. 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 Heyrnarlaus. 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 Slys. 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 Virði. Virði. Smiður. Smiður. Sápu. Sápu. Fræ. Fræ. Jarðvegur. Jarðvegur. Samskipti. Samskipti. Æfa sig. Æfa sig. Fara. Fara. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Slys. Slys. Náttúran. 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 Gestgjafi. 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 Ákveða. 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 Frelsi. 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 Skoða. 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 Beta. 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 Dagblað. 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 Hella. Hella.
Hetla. Hetla. Samfélag. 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 Náttúran. Náttúran. Gestgjafi. Gestgjafi. Ákveða. Ákveða. Frelsi. Frelsi. Skoða. Skoða. Veita. Veita. Dagblað. Dagblað. Hilla. Hilla. Einn. Einn. Samfélag. Samfélag. Dælt. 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 Útskýra. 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 Vitlaus. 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 Dauður. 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 Æfa. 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 Leið. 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 Saga. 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 Ævintýri. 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 Klárt. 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 Snjallt. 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 Dælt. Dælt. Útskýra. Útskýra. Vitlaus.
Vitlaus. Dauður. Dauður. Æfa. Æfa. Leið. Leið. Saga. Saga. Ævintýri. Ævintýri. Klárt. Klárt. Snjallt. Snjallt. Útsýni. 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 Fagna. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Yngri. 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 Þjófur. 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 Haf. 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 Tengja. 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 Samband. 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 Venjulega. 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 Fullorðinn. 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 Útsýni. Útsýni. Fagna. Fagna. Búa til. Búa til. Yngri. Yngri. Þjófur. Þjófur. Haf. Haf. Tengja. Tengja. Samband. Samband. Venjulega. Venjulega. Fullorðinn. Fullorðinn.
bekk. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Listi. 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 Aftur. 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 Þyngt. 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 Hugrekki. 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 Öðlast. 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 Inntak. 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 Undirbúa. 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 Hátt. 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 Bekk. Bekk. Bæta við. Bæta við. Listi. Listi. Aftur. Aftur. Þyngt. Þyngt. Hugrekki. Hugrekki. Öðlast. Öðlast. Inntak. Inntak. Undirbúa. Undirbúa. Hátt. Hátt. Framtíð. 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 Búast. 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 Saltur. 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 Eðli. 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 Sjóða. Sjóða.
Tjóða. Tjóða. Vinna. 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 Rulla. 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 Paint. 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 Dagbók. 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 Met. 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 Framtíð. Framtíð. Búast. Búast. Saltur. Saltur. Eðli. Eðli. Sjóða. Sjóða. Vinna. Vinna. Rúlla. Rúlla. Beint. Beint. Dagbók. Dagbók. Met. Met. Án. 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 Vista. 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 Berg. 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 Kostur. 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 Fullkomin. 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 Fjall. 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 Tvisvar. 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 Hluti. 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 Finnst.
Finnst. Finnst. Finnst. Sal. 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 Án. Án. Vista. Vista. Kostur. Kostur. Fullkomin. Fullkomin. Fjall. Fjall. Tvisvar. Tvisvar. Hluti. Hluti. Finnst. Finnst. Sal. Sal. Sérstaklega. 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 Átak. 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 Eðlilegt. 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 Ull. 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 Undirstöðu. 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 Verslun. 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 Eyðimörk. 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 Umhverfi. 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 Sýnishorn. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Sérstaklega. Sérstaklega. Átak. Átak. Eðlilegt. Eðlilegt. Ull. Ull.
Undirstöðu. Undirstöðu. Verslun. Verslun. Eyðimörk. Eyðimörk. Umhverfi. Umhverfi. Sýnishorn. Sýnishorn. Íttu á. Íttu á. Bopp. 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 Skuggi. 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 Uppgötva. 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 Frumuveður. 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 Opinber. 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 Samþykkja. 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 Lof. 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 Tækifæri. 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 Alvöru. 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 Forvitin. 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 Bopp. Bopp. Skuggi. Skuggi. Uppgötva. Uppgötva. Frumuveður. Frumuveður. Opinber. Opinber. Samþykkja. Samþykkja. Lof. Lof. Tækifæri. Tækifæri. Alvöru. Alvöru. Forvitin. Forvitin. Hósti. Hósti. Hósti.
Hósti. Verð. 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 Örlítið. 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 Nettó. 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 Lofa. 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 Fjórðungur. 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 Æsku. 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 Með. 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 Sammála. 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 Passa. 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 Hósti. Hósti. Verð. Verð. Örlítið. Örlítið. Nettó. Nettó. Lofa. Lofa. Fjórðungur. Fjórðungur. Æsku. Æsku. Með. Með. Sammála. Sammála. Passa. Passa. Ermi. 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 Cross. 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 Breath. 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 Aldrei. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tíma. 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 Nauðsynlegt. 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 Horn. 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 Gildi. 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 Bardaga. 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 Ermi. Ermi. Kross. Kross. Breið. Breið. Aldrei. Aldrei. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tíma. Tíma. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Horn. Horn. Gildi. Gildi. Bardaga. Bardaga. Niðurstaða. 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 Markfalda. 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 Svipað. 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 Nemandi. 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 Vafi. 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 Milljónir. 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 Kafli. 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 Útbreitt. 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 Hveiti.
Kveti. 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 Festi. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Markfalda. Markfalda. Svipað. Svipað. Nemandi. Nemandi. Vafi. Vafi. Milljónir. Milljónir. Kafli. Kafli. Útbreidd. Útbreidd. Kveiti. Kveiti. Festi. Festi. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Efni. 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 Þvottahús. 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 Nema. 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 Lif. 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 Laun. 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 Stela. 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 Stönk. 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 Menta. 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 Latur. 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 Draga úr. Draga úr. Efni. Efni. Þvottahús. Þvottahús. Nema. Nema.
Lif. Lif. Laun. Laun. Stela. Stela. Stönk. Stönk. Menta. Menta. Latur. Latur. Merki. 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 Nágranni. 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 Sett. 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 Verkalýðsfélag. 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 Umræðu. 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 Járn. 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 Hryllingi. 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 Háskóli. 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 Vináttu. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Merki. Merki. Nágranni. Nágranni. Sett. Sett. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Umræðu. Umræðu. Járn. Járn. Hryllingi. Hryllingi. Háskóli. Háskóli. Vináttu. Vináttu. Rugla saman. Rugla saman. Aðal. Aðal. Aðal.
Aðal. Pilla. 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 Flugmaður. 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 Aðgerðalaus. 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 Brúðkaup. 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 Fast. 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 Kerti. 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 Starfa. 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 Húsgögn. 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 Landamærin. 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 Aðal. Aðal. Pilla. Pilla. Flugmaður. Flugmaður. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Brúðkaup. Brúðkaup. Fast. Fast. Kerti. Kerti. Starfa. Starfa. Húsgögn. Húsgögn. Landamærin. Landamærin. Meðal. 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 Þykkt. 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 Huga. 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 Framundan. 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 Þótt. Þótt.
Þótt. Þótt. Tilgangur. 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 Virðast. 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 Reikistjarna. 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 Tungu. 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 Þögn. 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 Meðal. Meðal. Þykkt. Þykkt. Huga. Huga. Framundan. Framundan. Þótt. Þótt. Tilgangur. Tilgangur. Virðast. Virðast. Reikistjarna. Reikistjarna. Tungu. Tungu. Þögn. Þögn. Beya. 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 Gestur. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Verin. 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 Skortur. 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 Grunnur. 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 Tjá. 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 Svo. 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 Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ýmsar. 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 Beya. Beya. Gestur. Gestur. Sækja um. Sækja um. Verin. Verin. Skortur. Skortur. Grunnur. Grunnur. Tjá. Tjá. Svo. Svo. Halda áfram. Halda áfram. Ýmsar. Ýmsar. Starfsfólk. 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 Öðruvísi. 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 Ljóð. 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 Meðan. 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 Forðast. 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 Útsending. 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 Kvarta. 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 Æðislegt. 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 Upphátt. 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 Áhuga. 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 Starfsfólk. Starfsfólk. Öðruvísi. Öðruvísi. Ljóð. Ljóð. Meðan. Meðan.
Forðast. Forðast. Útsending. Útsending. Kvarta. Kvarta. Æðislegt. Æðislegt. Upphátt. Upphátt. Áhuga. Áhuga. Lána. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Rafmagns. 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 Viss. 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 Jaft. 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 Engill. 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 Pita. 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 Stríð. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Mitti. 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 Lána. Lána. Giska á. Giska á. Rafmagns. Rafmagns. Viss. Viss. Jaft. Jaft. Engill. Engill. Pita. Pita. Stríð. Stríð. Gisti heimili. Gisti heimili. Mitti. Mitti. Sterkan. Sterkan. Sterkan.
Sterkan. Navi. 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 Foku. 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 Þjóð. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Áhersla. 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 Mið. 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 Loki. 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 Sterkan. Sterkan. Navi. Navi. Þoku. Þoku. Þjóð. Þjóð. Hætta við. Hætta við. Hér er framan. Hér er framan. Áhersla. Áhersla. Mið. Mið. Loki. Loki. Hugur. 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 Rött. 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 Skjall. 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 Óformlegt. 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 Kasta. Kasta.
Kasta. Kasta. Verkefni. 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 Tilraun. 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 Ættingi. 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 Blása. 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 Þræll. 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 Hugur. Hugur. Rautt. Rautt. Skjal. Skjal. Óformlegt. Óformlegt. Kasta. Kasta. Verkefni. Verkefni. Tilraun. Tilraun. Ættingi. Ættingi. Blása. Blása. Þræll. Þræll. Blokk. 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 Vondur. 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 Villa. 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 Trust. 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 Partner. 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 Hvenar. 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 Strax. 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 No. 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 Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti. Dropi. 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 Blokk. Blokk. Vondur. Vondur. Villa. Villa. Traust. Traust. Batna. Batna. Hvenar. Hvenar. Strax. Strax. Nó. Nó. Viðskipti. Viðskipti. Dropi. Dropi. Feimin. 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 Uppbygging. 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 Svæði. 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 Alveg. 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 Sérstakt. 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 Áhrif. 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 Laukur. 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 Staður. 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 Fylgja. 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 Verski. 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 Feimin. Feimin. Uppbygging. Uppbygging. Svæði. Svæði. Alveg. Alveg.
Sérstakt. Sérstakt. Áhrif. Áhrif. Laukur. Laukur. Staður. Staður. Fylgja. Fylgja. Verski. Verski. Vaxa. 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 Reynsla. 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 Því. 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 Klefi. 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 Stigi. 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 Hæð. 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 Herferð. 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 Herra. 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 Sekur. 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 Hreiður. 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 Vaxa. Vaxa. Reynsla. Reynsla. Því. Því. Klefi. Klefi. Stigi. Stigi. Hæð. Hæð. Herferð. Herferð. Herra. Herra. Sekur. Sekur. Hreiður. Hreiður. Endurskoðun. Endurskoðun. Endurskoðun.
Endurskoðun. Duglegir. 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 Heil. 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 Brána. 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 Viðgerð. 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 Staða. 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 Ford. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Einmana. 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 Vonsvikin. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Duglegir. Duglegir. Heil. Heil. Brána. Brána. Viðgerð. Viðgerð. Staða. Staða. Ford. Ford. Í gegnum. Í gegnum. Einmana. Einmana. Vonsvikin. Vonsvikin. Mannfjöldi. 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 Jafnvel. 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 Heilsugæslustöð. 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 Heimskur. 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 Mikill. Mikill.
Mikill. Mikill. Musteri. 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 Hæfileika. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Öld. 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 Strönd. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Jafnvel. Jafnvel. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Heimskur. Heimskur. Mikill. Mikill. Musteri. Musteri. Hæfileika. Hæfileika. Í staðinn. Í staðinn. Öld. Öld. Strönd. Strönd. Rétt. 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 Melungs. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Sérstniðin. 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 Rant. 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 Ræða. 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 Gott. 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 Þar til.
Þar til. Þar til. Þar til. Sjúkdómar. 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 Rétt. Rétt. Miðlungs. Miðlungs. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Taka þátt. Taka þátt. Sérstniðin. Sérstniðin. Rátt. Rátt. Ræða. Ræða. Gott. Gott. Þar til. Þar til. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sviði. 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 Virkur. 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 Þekki. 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 Ná. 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 Kvikmynd. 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 Útskrifast. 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 Blindur. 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 Þorp. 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 Kvíða. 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 Duft. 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 Sviði. Sviði. Virkur. Virkur. Þekki. Þekki. Ná. Ná.
Kvikmynd. Kvikmynd. Útskrifast. Útskrifast. Blindur. Blindur. Þorp. Þorp. Kvíða. Kvíða. Duft. Duft. Drulla. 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 Ástæða. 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 Máttur. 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 Nál. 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 Hamingjusöm. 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 Bending. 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 Dómi. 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 Venta. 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 Keppni. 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 Sal. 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 Drulla. Drulla. Ástæða. Ástæða. Máttur. Máttur. Nál. Nál. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Bending. Bending. Dómi. Dómi. Venta. Venta. Keppni. Keppni. Sal. Sal. Tilheyra. Tilheyra. Tilheyra.
Tilheyra. Auður. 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 Skordýr. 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 Höndla. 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 Meðaltal. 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 Birtast. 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 Íbúð. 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 Skin. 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 Erfitt. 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 Hvítkál. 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 Tilheyra. Tilheyra. Auður. Auður. Skordýr. Skordýr. Höndla. Höndla. Meðaltal. Meðaltal. Birtast. Birtast. Íbúð. Íbúð. Skin. Skin. Erfitt. Erfitt. Hvítkál. Hvítkál. Viðvörun. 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 Neta. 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 Eldri. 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 Geisla. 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 Bardagi. Bardagi.
Bardagi. Bardagi. Tilhneigur. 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 Staðreynd. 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 Falleg. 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 Málmur. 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 Umfang. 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 Viðvörun. Viðvörun. Neta. Neta. Eldri. Eldri. Geisla. Geisla. Bardagi. Bardagi. Tilhneigur. Tilhneigur. Staðreynd. Staðreynd. Falleg. Falleg. Málmur. Málmur. Umfang. Umfang. Vísvitandi. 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 Hækka. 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 Op. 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 Járnbrautum. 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 Undra. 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 Hala. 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 Renna. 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 Tækni. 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 Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Vandræði. Veðurfar. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Hækka. Hækka. Opp. Opp. Járnbrautum. Járnbrautum. Undra. Undra. Hala. Hala. Renna. Renna. Tækni. Tækni. Vandræði. Vandræði. Veðurfar. Veðurfar. Líkamlegt. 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 Au. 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 Höfuðborg. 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 Kenna. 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 Skartgripir. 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 Jarðaber. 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 Þróa. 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 Rúm. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Kanski. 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 Líkamlegt. Líkamlegt. Á. Á. Höfuðborg. Höfuðborg. Kenna. Kenna.
Skartgripir. Skartgripir. Jarðaber. Jarðaber. Þróa. Þróa. Rúm. Rúm. Skiptast á. Skiptast á. Kannski. Kannski. Hætt. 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 Tímaritið. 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 Eyja. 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 Minstur. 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 Skulda. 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 Kæru. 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 Maga. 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 Banka. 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 Góðgerðarstarf. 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 Lög. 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 Hætt. Hætt. Tímaritið. Tímaritið. Eyja. Eyja. Minstur. Minstur. Skulda. Skulda. Kæru. Kæru. Maga. Maga. Banka. Banka. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Lög. Lög. Framleiða. Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Menning. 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 Dögun. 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 Skipstjóri. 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 Sljór. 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 Dónalegur. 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 Her. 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 Ritgerð. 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 Óvart. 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 Eiturlif. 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 Framleiða. Framleiða. Menning. Menning. Dögun. Dögun. Skipstjóri. Skipstjóri. Sljór. Sljór. Dónalegur. Dónalegur. Her. Her. Ritgerð. Ritgerð. Óvart. Óvart. Eiturlif. Eiturlif. Líka. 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 Vasi. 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 Þunglindi. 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 Starf. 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 Þó. Þó.
Þó. Þó. Ramma. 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 Kastala. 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 Tyggja. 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 Óvinur. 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 Venja. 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 Líka. Líka. Vasi. Vasi. Þunglindi. Þunglindi. Starf. Starf. Þó. Þó. Ramma. Ramma. Kastala. Kastala. Tyggja. Tyggja. Óvinur. Óvinur. Venja. Venja. Blessun. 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 Tevja. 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 Hætta. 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 Grafa. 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 Þægilegt. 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 Fyrirtæki. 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 Eiður. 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 Hæpni. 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 Hlut.
Hlut. Hlut. Hlut. Bráð. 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 Blessun. Blessun. Tefja. Tefja. Hætta. Hætta. Grafa. Grafa. Þægilegt. Þægilegt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Eiður. Eiður. Hæfni. Hæfni. Hlut. Hlut. Bráð. Bráð. Flókið. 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 Hermaður. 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 Sofandi. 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 Blaði. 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 Glæpur. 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 Sjón. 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 Staðbundin. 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 Mikið. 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 Vængur. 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 Ríkur. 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 Flókið. Flókið. Hermaður. Hermaður. Sofandi. Sofandi. Blaði. Blaði.
Glæpur. Glæpur. Sjón. Sjón. Staðbundin. Staðbundin. Mikið. Mikið. Vængur. Vængur. Ríkur. Ríkur. Áskorun. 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 Fjársjóður. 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 Risastórt. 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 Stoltur. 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 Minka. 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 Hrópa. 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 Snyrtilegur. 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 Romantisk. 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 Spjall. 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 Jafnvægi. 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 Áskorun. Áskorun. Fjársjóður. Fjársjóður. Risastórt. Risastórt. Stoltur. Stoltur. Minka. Minka. Hrópa. Hrópa. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Rómantísk. Rómantísk. Spjall. Spjall. Jafnvægi. Jafnvægi. Tilkynna. Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Sársauki. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Þétt. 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 Endanleg. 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 Úlingur. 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 Brenna. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Potter. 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 Himmel. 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 Tilkynna. Tilkynna. Sársauki. Sársauki. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Þétt. Þétt. Endanleg. Endanleg. Úlingur. Úlingur. Brenna. Brenna. Nú þegar. Nú þegar. Potter. Potter. Himinn. Himinn. Hita. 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 Fyrirgefa. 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 Kallkyns. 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 Samningur. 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 Sandur. Sandur.
Sandur. Sandur. Virðingu. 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 Bakgrunnur. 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 Hæl. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Koti. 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 Hita. Hita. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kallkyns. Kallkyns. Samningur. Samningur. Sandur. Sandur. Virðingu. Virðingu. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Hæl. Hæl. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Koti. Koti. Stormur. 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 Dæmi. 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 Leiða. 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 Rödd. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Þjást. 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 Skin. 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 Tól. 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 Svara.
Svara. Svara. Svara. Tapa. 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 Stormur. Stormur. Dæmi. Dæmi. Leiða. Leiða. Rödd. Rödd. Átta sig á. Átta sig á. Þjást. Þjást. Skin. Skin. Tól. Tól. Svara. Svara. Tapa. Tapa. Sveifla. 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 Deila. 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 Minneháttar. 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 Laus. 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 Endurtaka. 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 Keppinautur. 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 Þráður. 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 Hvar. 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 Vop. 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 Þreyttur. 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 Sveifla. Sveifla. Deila. Deila. Minniháttar. Minniháttar. Laus. Laus.
Endurtaka. Endurtaka. Keppinautur. Keppinautur. Þráður. Þráður. Hvar. Hvar. Vopn. Vopn. Þreyttur. Þreyttur. Hrár. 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 Heppnast. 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 Satt. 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 Hlýða. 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 Helvíti. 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 Byrja. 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 Kannski. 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 Röð. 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 Skipa. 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 Spenntur. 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 Hrár. Hrár. Heppnast. Heppnast. Satt. Satt. Hlýða. Hlýða. Helvíti. Helvíti. Byrja. Byrja. Kannski. Kannski. Röð. Röð. Skipa. Skipa. Spenntur. Spenntur. Skuld. Skuld. Skuld.
Skuld. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Meða. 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 Sturtu. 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 Innan. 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 Dómari. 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 Ferð. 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 Andardráttur. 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 Mögulegt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skuld. Skuld. Slaka á. Slaka á. Meða. Meða. Sturtu. Sturtu. Innan. Innan. Dómari. Dómari. Ferð. Ferð. Andardráttur. Andardráttur. Mögulegt. Mögulegt. Annað hvort. Annað hvort. Raunverulegt. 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 Skipta. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Olusk. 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 Kera. Kera.
Gera. Gera. Hápunktur. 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 Einmitt. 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 Yfirborð. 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 Hitastig. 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 Málfræði. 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 Raunverulegt. Raunverulegt. Skipta. Skipta. Brjóta saman. Brjóta saman. Ósk. Ósk. Gera. Gera. Hápunktur. Hápunktur. Einmitt. Einmitt. Yfirborð. Yfirborð. Hitastig. Hitastig. Málfræði. Málfræði. Nokkrir. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kurteis. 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 Heila. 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 Hrættur. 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 Engin. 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 Undarlegt. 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 Nagli. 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 Á bak við.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Verð. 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 Nokkrir. Nokkrir. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kurteis. Kurteis. Heila. Heila. Hrættur. Hrættur. Engin. Engin. Undarlegt. Undarlegt. Nagli. Nagli. Á bak við. Á bak við. Verð. Verð. Bogi. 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 Skattur. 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 Fær. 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 Mistakast. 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 Hlutfall. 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 Ríkisborgari. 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 Til. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Setning. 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 Varla. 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 Bogi. Bogi. Skattur. Skattur. Fær. Fær. Mistakast. Mistakast.
Hlutfall. Hlutfall. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Til. Til. Á milli. Á milli. Setning. Setning. Varla. Varla. Augnablik. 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 Krukku. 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 Samtals. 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 Bilið. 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 Tvöfalt. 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 Jörð. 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 Vakandi. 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 Einkennisbúningur. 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 Hreyfing. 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 Sigla. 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 Augnablik. Augnablik. Krukku. Krukku. Samtals. Samtals. Bilið. Bilið. Tvöfalt. Tvöfalt. Jörð. Jörð. Vakandi. Vakandi. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Hreyfing. Hreyfing. Sigla. Sigla. Ósegur. Ósegur. Ósegur.
Ósigur. Tilfinning. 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 Vefja. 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 Skemmtun. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Hraður. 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 Markmið. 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 Reglulega. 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 Rökrétt. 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 Undir. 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 Ósigur. Ósigur. Tilfinning. Tilfinning. Vefja. Vefja. Skemmtun. Skemmtun. Annars staðar. Annars staðar. Hraður. Hraður. Markmið. Markmið. Reglulega. Reglulega. Rökrétt. Rökrétt. Undir. Undir.